Sãn-biisi, Tu TV get bad pʋʋsda ne woto wẽnde yãmb y mana ne n get Tu TV yaad moonã kɩba wakato la wotoonre Burkina Faso kɩdmã sẽn kẽed ne ra nins b sẽn yalse tɩ yaa ãndũni zãng sẽn kɩdemde sã ne sõngre zoe-taab kũngã raare b sẽn boonde tɩ aide humanitaire la yaa sẽn tũ ne Nations Unies wã tɩ b noorã sẽn be Burkina Faso n paase pakã taase n maan tigsga ne kɩba kɩtba la b sɛka ne kɩba kɩtba koe-zoaara yɩa ka tɛka sʋk vendre b sẽn sɩng n sõngde sã ne Burkina Faso b rãmb ninsi sẽn yaa b nug pa tat n poorẽ wã d paamda vẽenem ne Ami Valian sẽn zĩndi b sʋsgã pʋga. Yaa sẽn yɩɩd ne milliõ tãabo la 900 la sẽn zoe n bas b yɛs n tʋʋd ne tãnsob sodsã wẽeb wɛɛngẽ n baood sõngr sẽn kẽede ne rɩɩb wɛɛngẽ n dũnda rũnnã wã. Yaa wotone la Nations Unies wã sũr ninga sẽn geta nebã sõngr sẽn kẽede ne rɩbda wɛɛngẽ wã n wĩneg yã sẽn tũud ne rãng kãsen-kãngã ãndũni rãmb fãa gill sẽn yãke tɩ yaa sõngr sẽn kẽede ne rɩɩb wɛɛngẽ wã tʋʋd ne tigs kãngã pʋga yɩ sababo tɩ sũr ninga sẽn bɩ Burkina Faso kane n gete tʋʋm kãng yellã na n kell n maane boole b tao damas na yɩl n tɩ b lagem taab n tõog n sõnge nin-bãmbã sẽn dat sõngr sẽn kẽede ne rɩɩbã wɛɛngẽ wã. A Christian Nudson sẽn yaa sul-kãngã sẽn bɩ Burkina Faso kaane wã taoor soaba wilgame. Nous plaidons. Tõnd kota rũndã rũnnã tɩ tõnd tao dãmbã kelle n sõng tõndo tɩ tõnd me tõog n sõnge Burkina Faso rãmba sẽn kẽede neb nidig bãngã sẽn tʋʋd ne ligdã wɛɛngẽ wã tɩ d lagem taaba n mao tɩ nin-buiidã tõog n paame rɩtl sõama la b yi zu-loe-kãngã pʋga. Tõnd gesame tɩ goog neerã sẽn be b nin-buiidã sɛɛgẽ wã nidigdã pãnga wakat fãa gilli n na n sõng nin-bãmbã sẽn dat sõng dũnna rũnnã yãgdem pʋgẽ wã. Yaa sẽn sɩng ne 2019 a yʋʋmde la Burkina Faso pɩʋgd zu-loe-kãngã sẽn kɛɛde ne rɩt la pa sekda wɛɛngẽ n na kẽnd buud toor-toore la b zoe n maane sã n yaa ne CONASUR taoor dãmba la n na kẽnd kãens pʋse goos neer Amerika noe buud toor-toore n na n tõoge n sõng nin-bãmbã sẽn be nin-bãanegã pʋgẽ wã sẽn kẽed ne rɩɩbã wɛɛngẽ wã la hal ba ne nidig-bãngã fa gill sẽn maandã zu-loɛɛs wʋsgo n ket n be n dat rokre sẽn kẽede ne yel-kãng wɛɛngẽ. A Florent Bakouyan sẽn yaa CONASUR secrétaire permanent wĩnigame. Quand on regarde, on croit. D sãn gese rɩt la kaoolg rũndã rũnnã wã ad yaa sẽn na maan ne koabã pʋgẽ ne piig la tãabo la sẽn dat sõngr sẽn kẽede ne rɩtl wɛɛngẽ wã. Rẽ wã zu-loeesã ket n yaa wʋsgo sẽn dat rokl sẽn kẽede ne yel-kãngã wɛɛngẽ. Mam datame tɩ tõnd kell n gãd taaba n nidg pãng n paase tɩ tõog n dok zu-loe-kãngã rũnnã. Tõnd sẽn zĩnnã yaa yɛɛl la tõnd sẽn maana n na n kell n kenge tõnd tʋmd n taasa pelse tɩ b kell n kẽng taoore tɩ d nidg pãnga tɩ zu-loe-kãngã paam dokre tɩ tõog n sõnge nin-bãmbã sẽn be zu-loeesã pʋgẽ dũnda rũnnã wã sẽn sɩɩsd b vɩɩmã. Burkina Faso kaane wã bũmb ninga sẽn wa n kɩte tɩ zu-loe-kãngã kẽ tõnd tẽngã yaa yõ-koglg kaoolgã ro-loeemsã warã COVID-19 n leb n paase zu-loeesã taab n kɩte tɩ rɩt la kaoolgã na kẽndrã kẽ tõnd tẽngã Burkina Faso kaane. Sẽn tũ ne koeese Burkina Faso ministr ninga sẽn geta laafɩ wa Charlemagne Ouedraogo sẽn zẽgse wilgame tɩ kala rasem sẽn wa tɩ log toɛɛmba sẽn yɩl n tɩ ba tõog n kẽ tigsg ninga sẽn yaa ministɛr ning sẽn geta laafɩ wa sẽn moonde sɛg taab ninsã wã segdame tɩ doctor fãa tõog n paam sẽn kẽed ne bokre sẽn yaa coronavirus tɩ bokdga sebr sẽn boonde tɩ passe vaccinal la sẽn kẽed ne gomda zugu Wat FM maana tõkre ne doctor me pa sak kɛgr sulle tao dãmba sẽn tõog n bãngẽ b tagsgo ne b gom-kãngã. D paamda vẽenem n tʋm taga Mabdulaim yẽ sẽn tɛg n tɩ sõs neba tɩ d lebg n pɩt ne. Rasem ninsi sẽn wat ba noore seb ninga sẽn wilgda tɩ fo paama coronavirus tɩ bokd ka b sẽn boonde tɩ passe vaccinal la a na n wa yɩa tɩ lay ne log toɛɛmba tɩ f sã n pa tar dẽnda f pa tõe n paam n kẽ ministɛr ninga sẽn geta laafɩ wa sẽn maanda tigsa wa ye. Koe-kãngã yaa Burkina Faso ministr ninga sẽn geta laafɩ wa yelle Charlemagne Ouedraogo n yiisa wilgame tɩ rasem ninsi sẽn wat ba b na n yiisa sebre n kõt vẽenem ne koɛɛga zugu la sã n ne log toɛɛmbã pa sak kɛgr sul sẽn sakde sũnsa wa yam yãk-kãngã ministrã sẽn dɩka a pa segd ne bãmb yel segde wa ye. Sã n ne log toɛɛmbã pa sak kɛgr sul pʋtẽed bĩn kãsenga goog ne ra raab kãngã wã a yaa sẽn kẽede ne yam yãkre b sẽn date tɩ la ne log tor fãa t'a tõoge n boka menga ne coronavirus tɩ bok. waoogdga la sẽn zʋʋge log-toɛɛmba yaa Burkina Faso nin-buiidã zãnga la b rat n yẽeg tɩ la ye tɩ b vʋdg sẽn ne tɩ baookdga. A piis yamba Ouedraogo yaa log-toɛɛmba pa zak kɛgra sulb sẽn boonde tɩ sĩnsa wã pʋ-tẽedã bĩn-kãsenga. A wilgame tɩ ministrã sẽn dɩk yam yã-kãngã n dat tɩ sã n pa tare bʋgba sebr bʋ pa tõe n paame tigsã wã pʋgẽ n kẽ wã, b tɩ wʋsga yaa wa log-toɛɛmbã la b rat n yẽege tɩ b boge sã ne coronavirusã tɩ baookdga la vẽneg fasɩ d sã n gese a yaa nin-buiidã meng la b rat n yẽege tɩ b vʋde sã ne coronavirusã tɩ baookdga. Makre yaa wa yãmba kɩ ba kɩtba tigsg sã n beẽ tɩ yãmb dat n kẽ tigsgã pʋga n dɩk sõsga walma rɩk sud-n-sugda, segdame tɩ yãmb tare sebr ninga sẽn wilgd tɩ yãmb paama coronavirusã tɩ baookdga. Neb yaoomã sã n tõog n kẽ tigsgã roog pʋga sẽn paasd zug n be, wilgame tɩ ministɛɛra a pa na n moon tigsgã ye yemba ne log toɛɛmba ye, a na n talla sɛg taaba ne neba taaba. Dɩl vẽneg fasɩ wa b yam yã-kãngã wã yaa sẽn na n yɩl n yẽeg nin-buiidã zãnga tɩ b tõoge n vʋde coronavirusã tɩ baookdga. Sĩnsa wã pʋ-tẽed bĩn-kãseng kẽngã taoore n wilg bũmb nins sẽn kɩte tɩ nin-buiidã pa rat n kẽes b toogo n bok b menga ne coronavirusã tɩ baookdga ye. A wilgame tɩ sã ne bãmb gesgo bũmb ning b sẽn tõe tɩ nin-buiidã tõog n kẽes b toogo n bok coronavirusã tɩ baookdga, tɩ b sã n data, ministɛɛra segdame n yãna kẽnd buud toor-toore n kõ nin-buiidã vẽenem la nin-pulgri tɩ ned kam tõoge n bok a menga ne coronavirusã tɩ baookdga. A piis yãmb raoogo sẽn yaa log-toɛɛmã pa sak kɛgr sul sẽn sakde sĩnsa wã pʋ-tẽed bĩn-kãsengã wilgame tɩ bãmb pa rat n yɩ tɩ b pa sakde zabra ne coronavirusã, hal baa ne tɩ baookdga a pa rat yɩ tɩ b zabda ne a ye. La b wilgame tɩ bãng paal nins b sẽn tiki n tõog n na n maan coronavirusã tɩ baookdga kɩs-kɩs taabã waoog wʋsgo, hal baa ne bãng bɛda sẽn kẽes b toogo tɩ b na n maan coronavirusã tɩ baookdga. Wilgame tɩ hal n tãag masã menga b ket n maanda vɛɛsgo sẽn na n yɩl n tõoge n bãng baoobã manesem zãnga ninsaala yĩngẽ tɩ koe-kãense b pa tõe n kɩɩsa. Yaa rẽ me n kɩte tɩ nin-buiidã sẽn tɩ yɩɩda Burkina Faso nin-buiid sãndba pa rat n kẽes b toog n tɩ bok b menga ne coronavirusã tɩ baookdga ye. La sẽn kẽe ne ministrã sẽn wilg tɩ b na n yiisa sebre sẽn wilgd tɩ yaa tɩ la ye ne log-tol fãa t'a tõog n paame coronavirusã tɩ baookdga sebra. Sĩnsã wa wilgame tɩ bãmb raabo yaa tɩ goos ned a menga rɩk sardo tɩ ned sã n wa tɩ boka menga ne coronavirusã tɩ baookdg tɩ zu-loees be be bɩ a ges n yidgi zu-loe kãense. La sẽn kelle, sĩnsã wa gũudame tɩ goos neemã b kõ vẽenem fasɩ sẽn kẽede ne coronavirusã bãag bil ninga sẽn be a Burkina Faso wã la yam yãk ninga b sẽn tiki dat n zabe ne bãaga sẽn tũ ne tɩ baookdga. La m tar sul sẽn sakde Association Monde Rural yaa talata ut kiuura sẽm piiga la wai la b yal sẽn na yɩl n tõog n consulte b tʋʋm no-paalga sẽn dat n kɩdem pagba tɩ b tõog n kẽes b toogo b tẽmsẽ wã n tõog n tʋm t'a yidgi paka kuilemse. Wilgame tɩ b sẽn gãnega sɛ taabã pʋsẽ wã na n dɩka zãmsg n taas kum-pugli wã sẽn yɩl rẽ d paamda vẽenem ket yaa ne Ami Valian. Pagb la kom-pugli n nidgd pãng rũndã rũndã tẽmsã na kẽng taoore tɩ nebã pa mib ye. Yaa woto ne la lagm n tar sulb sẽn boonde tɩ Monde Rural la taoor soab wĩneg yã sẽn na yɩl n tɩ zu-loe-kãngã kolg weoogo projet la b viglg yã n na n pẽge nin-bãmb n nidg bãngã yĩnga. La projet kãngã yaa lagm n tar sul la b sẽn boonde tɩ Monde Rural koɛ-koɛ aya meerã n viglga a raabo yaa tõog tɩ kom-pugli wala pagb ninsã sẽn nidgd b pãnga tẽngã na kẽng taoorã nin-buiidã me tõog n bãngba. A Nadɛge Kaboore yaa aya meerã taoor soaba. Sẽn na n sõng pagba, pagb nins b sẽn n wɩkd n meng daar fãa gilli tẽngã na yɩ neerã yĩnga. Projet wã yaa projet sẽn na n paas pag bãmb bãngre n na yɩl n tɩ b tõog n sɩd kẽes n lʋɩɩs b toogo tẽngã zaab wɛɛngẽ. Projet kãngã b sẽn viglgi n na n sõnge tɩ nebã tõog n bãnge pʋg-kãensã la kom-pugli kãensã sẽn nidgd pãnga tẽngã na kẽng taoorã. Ad yaa ligd sõor n na maan ne 500,000 la b na n dɩk n kẽesa pʋgẽ la yaa Kadio provinsã commune dãmb pʋse la b na n kẽ n tʋm tʋʋmdã. La tʋʋm kãngã a yaa bũmb sẽn na n dɩke kiuugã yoob tõre tɩ b tõog n maan vɛɛsgo n bãng pʋg-kãensã. La sã n yaa ne aya meerã, b wĩnigame tɩ bãmb teega commune dãmbã tao dãmb sõngre sẽn na yɩl ne tõog n tʋm tʋʋmdã tɩ yɩ neere. D kell n kelga a Nadɛge Kaboore. Tɩ yeelame tɩ nin-buiidã fãa gil na n kẽesa b toogo bala neb na n deng n yɩ sõs ne nin-buiidã n bãng n gese rĩnga yãmb tẽngã pʋga. Yãmb neeme tɩ pagba b kẽesda b toogo tẽngã zãab wɛɛngẽ. Pagba yaa bõe ne bõe n paoogd pagba n na yɩ tɩ b tõog n kẽes b toogo zamaana zãab pʋgẽ. Donc pagba rapa neb na n yi segba n sõs neba tɩ ne kam fãa gil togsa a tagsgo tɩ b yaa n masã n lebg n kẽ n bale n bãng n yiis. Bũmb ninga masã tõnd sẽn na n tõog n tʋme n na yel n tõog n sõng pagba tɩ b tõog n sɩd na tẽngã zãabo. Pʋ-kãensã bãngrã ad yaa na-kẽnda yiib b sẽn boonde tɩ critère dãmba la b na n tiki n tõog n tʋm b tʋʋmdã. Yaa wotone la lagm n tar sull b sẽn boonde tɩ monde rural koɛɛ-koɛɛ aya meere wĩneg yã. Na n yeka n tees kayaba b sɩda pa na n ta kaya tɩ na n gõog yɛlsa Loumbila commune wã n wilg yãmb tɩ yaa sẽn dat n ta yʋʋmdmã sã la woto commune sẽn paame bugmã sẽn yãagd nebã nin-kẽna b sẽn boonde tɩ feu tricolore dãmba wilgame tɩ a nuwã a yembr bala n ket n tʋmde taabã sẽn keta yaa sẽn sãame sẽn tũ ne camion bɛda sẽn pɩʋʋm n tab n lubi sãndba ninsaalbã manesem yʋʋdame sẽn yɩ sababo tɩ sãndba sãame yella sẽn tãage commune tao dãmba b mamsdame dat n lugsa n bao zĩisa taab sẽn yaa sora kɩrenga sẽn na n sõng nebã tɩ kẽna yɩ yol-yole. Abdurahim yẽ tɩ maana nifka seto n kool n dik tɩ d pʋɩt ne yaa fɩ rãmba la sora zug bãndaada sẽn ka wa n dʋʋs sãndb sãame n dɛg tẽnga ade yaa kaset kãngã la d yãnd yã Lumbila so-kãseng ninga sẽn tara limorã naasa tɩ loɛ n bɛd sẽn tũ sora n loog poore tɩ sã yaoog n na n gese bãndaada sẽn be soaya zuta n paase fɩ rãmba b sẽn ninga yaa sẽn na yɩl n sõng ne muida tɩ b kẽna yɩ faa-faaga so-kãsengã zugu tɩ bala so-kãseng kõng me a yaa sababdo n kẽesd zags sãndb ko-yũud pʋgẽ sẽn kẽed ne sor zug sãn-pʋga a sẽn wat ne la a sora tõodo b sẽn pa tũuda wa a kɩtame tɩ soaya la meebã buud toor-toor b sẽn me soaya kẽnd yĩnga a sãamdẽ yaa rẽn so tɩ nin-buiid sãndba maan boole tẽngã tao dãmba tɩ b sulg n ges yel-kõng paame rokre. A Pascal Wʋbgo yaa Lumbi neda. Il y a aussi que il y a d'autres véhicules qui roulent sans frein. A wilgame tɩ bãmb maana kaseto tɩ loɛɛm sãndbã kẽndame tɩ fẽerõ ka be ye b sã n wa tɩ ta so-kãsengã zugu mik tɩ feo bee miuugu tɩ nebã yaa sẽ b sẽn pa tar kẽngr zĩiga b na n bʋdgame n wõr feo wã n paam n looge yaa kaset kãensa la bãmb yãta sẽn yɩ paasd zug n be feo rãmbã sẽn na n wa Lumbil pʋgẽ paalmã kɩtame tɩ neb sãndba tat n pɩʋʋgdẽ n pa yaa sẽn ye dɩl b kotame tɩ sõng tɩ tẽn-gãand bãn dãmbã sẽn be Lumbil sooga tõoge n pulg nin-buiidã nini ne saglse tɩ sãnda b na wa n wʋme võore la b yalsdẽ feo t'a sã n kõ miuugu. Il faut respecter le feu. La sã n ne Lumbil meeri wa yella zulmã a yɩɩda nin pulgri tɩ sãangã wʋsga fãa yaa loɛ n bɛda sẽn yi tẽn-zẽmse n tũ sora n pɩʋʋge dɩl yaa toogo tɩ b tõog n maan nin pulgr a tʋʋma Alasmaane Nikiyama yaa Lumbil meeri wa pʋ-tẽer bĩn-kãsengã a wilgame. Ah, bon, on sait pas qui il faut sensibiliser. Tɩ b pa mi neb nins b sẽn na n tiki n kõ nin pulgr sõsga ye tɩ bala fɩ rãmbã sẽn sãamã yaa neb nins sẽn pɩʋʋgdba n sãama a kõ yaa makre tɩ yaa wa sẽn yit b Niger ne rũmsa n digde Côte d'Ivoire wall maasem wʋkd b binsrã yaa bãmba n sãamda sora fɩ rãmba la pano rãmba b sẽn ninga rɩl pa Lumbi nin-bʋɩda n sãamda sora ye la masã sɩbgrã na n dɩka lame n dogl ãnda yaa neb sẽn tar b loɛɛmba tɩ b sã n maan yelle fo sã n gom neba a be tɩtame tɩ bãmb lora tara assurance dɩ neb sãndba sã n bao tɩ wa tɩ wʋm taaba a be tɩ yãmb tɩ yãmb kẽngẽ n teg n tɩ yã sã ne assurance rãmba la yaoog n miime tɩ assurance rãmba yaa pʋg tɩ naooda sa la k pa yaoode zĩig pʋgẽ ye. Vous pouvez être remboursé. Sofɛm sãndbã sẽn wẽnd b loɛɛmba b wilgame tɩ yel-kãensã fãa sẽn yaa sababda yaa sora sẽn pa yalmã la koe-kãense Lumbil meeri wa pʋ-tẽer bĩn-kãsengã wilgame tɩ sɩd ka pʋgẽ tɩ bala tɩ yaa ninsaalbã meng manesem yʋʋra sora zuga n wat ne yel-kãense. Alasmaane Nikẽema wilgame. C'est dû à des surcharges parce que la plus grande. Tɩ b min dɩkda zɩɩba tɩ yɩɩg lora menga pãnga b sẽn boonde tɩ surcharge n paase loɛ n bɛda sẽn miin tong taaba walma sẽn wʋkd b rũmsa walma sẽn leb wʋkd b montɛya tɩ b sã n dɩke tɩ yalmã yɩɩd lora meng yalem yaa tɩ la tɩ b sãame fɩ rãmba sẽn yɩ tõe n paase yaa tɩ sor zug sãn pɔgame wa loɛɛmbã sẽn mi kẽ taaba a yaa sababdo tɩ soaya sãamdẽ. Tomber sur le feu. So badam-badamã b sẽn boond tɩ Carrefour dãmbã sõna maane a nuu b sẽn lugli fɩ rãmba Lumbil commune wã yaa yembr bala n pa sãame yella sẽn tar pãnga a lebga Lumbil commune zu-loɛɛga tɩ b bãmba sẽn na n dɩk na kẽnd buud toor-toore sẽn na yɩl n tõoge n koglge fɩ rãmb ninsi sẽn zoe n be ba la b tõog n kolga nin-bʋɩda b kẽna soɛɛ zuta. Rasmaane Nikɛɛmã kẽnga taoor n wilgi. Alors, mais on peut dire aussi que. Tõe me n yetaale fɩ rãmbã sẽn pẽ sora wʋsgo tɩ b sã n dɩk makre fɩ rãmbã b sẽn ning tɩ yaa camion bɛda b sẽn boonde tɩ gros porteur dãmba b bɛa loɛɛmbã zutũ wã bilf bala tɩ b sã n pɩʋʋgdẽ dɩl kɩtame tɩ b sã n dɩk zɩɩbo sẽn yɩɩd lora menga b pɩʋʋgra b wõrda fɩ rãmba me ra kõ yaa teesgo sẽn na yel tɩ b tõoge n lugs fɩ rãmba n lalla sora kɩrenga. Tɩ sẽn tũuda sora fãa bɩ a tõe n yã tɩ kẽna a yaa faag-faaga. Ouvert pour permettre facilement le passage. Lumbil commune yaa CFA wa ligd sẽn ta million 95 yãs na yel n tõoge n maana soɛɛ bug rãmba la pãn rãmba sẽn yãgd nen-buiida tɩ b kẽnda nan nan tɩ tʋʋmã wã tʋme b kota nen-buiida tɩ b kẽes b toog sẽn na yel n tõoge n koglg soɛya la b kosg me yaasa yaa tɩ sõng tɩ tẽn-gãan bãan dãmba pʋk b nini tɩ nen-buiida tõoge n tũ soɛya tõodo bũmb zãnga sẽn kẽnd bʋʋsga. Sẽn yɩl bila na n leb n yalsa nongr maasem la yaa gendarmerie tɩ me kãsemsã tʋʋm noor sẽn sakde groupe COJEP rɩka kũuni n taas nongr maasem gendarmerie dãmba yaa sẽn kẽ ne tãn-koɛɛmde wʋsgã fãa sẽn bool tɩ lar gɩlse sãnd me boond tɩ bloc de béton n taas gendarme dãmbã sẽn tɩ b tõog n paas b menga n yõ koglgo d paamda vẽenem b sẽn dɩ kũunã n kõ la musa la tɩ uta kiuura sẽn piiga t'a ber zĩ-zãmbelengõ maan nif kaseto n pʋɩt ne do. Yɛ kosg sẽn yɩlme la gendarmerie sẽn be nongr maasem maan kosgo ne ko-zɛɛb rãmba sẽn na yɩl n tɩ b sõng b ne beto rãmba tɩ b tõog n kogl b zakã la yɛ zũmog daar bala la b tõog n na n paam kogs bãmb 90 tɩ b rɩk n taas-ba. Alagi Abdulay Tugmã sẽn zĩnd beene ko-zɛɛbã yʋʋr yĩng wilgame tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog sõng sodaasã tɩ b kogl b mense la b leb n le tõome n kogl nin-buiidã. Kũunã yaa tãn-koɛɛm bɛd-bɛdã sẽn na n dɩk na n lil b zakã sẽn na yɩ tɩ bas tɩ n paas gũudmã kɔa sẽn na yɩ tɩ paas b zakã gũudum l paas nin-buiidã gũudum l paas fãa gũudum. Kũunã yaa boto tãn-koɛɛm ninga yãmb sẽn ne tɩ tʋrnã yaa yẽl b rɩk b maal n na wa kõ-ba. Kũunã botoonrã yaa sabab n kɩte tɩ zãndarem dãmbã tõog n na n dee kũunã botoonre b leb n le zẽka koeesb to-tor n na n pẽge la wa-yɛlg n naba tãng sẽn zĩnd beenrã wilgame tɩ bãmb sũur yaa noogo la bãmb kosgo yaa tɩ wẽnd yã ko-zɛɛb rãmba tɩ b kell n kẽng taoor ne teelgo bɩ d kelg wa-yɛlg n naba tãnga. Wẽnd la moog naaba bõog yĩnga d pʋʋsda ko-zɛɛb rãmb barka n pʋʋsd gendarme dãmba taoor dãmba b paoongo yaa maana saam-biilem tʋʋmde wẽna kõ ko-zɛɛb rãmb tɩ b ket n maan zĩig ka tɛka la wẽna kõ gendarme dãmbã laafɩ la keelem tɩ b paam kũun kõngã wã na yɩ tɩ b talle yaa wa sécurité wã wɛɛngẽ tɩ sécurité wã tõog n yɩ sõma ne sakr rãmbã. Tẽeg tɩ na n tẽa tɩ ko-zɛɛb rãmb wilgame tɩ bãmb sẽbga b sʋkã na n kell n kẽng taoore ne n toelg buud to-toor sẽn kẽer ne yẽ koglgã zĩigẽ Burkina Faso we-biisã nasã fãa gill kɛpɩ pʋgẽ. Ade m sãn-biisi yaa kame la da kibɛ na n teke tɩ d pʋʋs yãmb ned kãmã yɩ memr sẽn dɩka weere n ges la d na kẽnd la kɩt n digda taoore tɩ tv zugu sẽn na n kell fãa na wẽnd doos n kõdo d pʋʋs lame.